Kazu ne'ebé pendente iha tribunál sira hamutuk 4000 resin, maioria krime violénsia doméstika no kazu korrupsaun. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, kazu ne'ebé daudaun ne'e pendente iha Tribunál Rekursu, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Baucau, Suai no Oekusi hamutuk 4000 resin. Husi kazu sira ne'ebé pendente ne'e, maioria krime violénsia doméstika, no mós kazu korrupsaun. Tenke, ha'u tenke ko'alia faktu ruma. Se problema la iha, harii Supremu halo saida? Loos lae? Tan ne'e ha'u ko'alia fó-hatene imi katak kazu pendente ne'e la'ós katak kazu ne'e para ona. Kazu pendente ne'e signifika juís ne'e kaer hela took, só ke nia seidauk iha desizaun finál. Posibilidade nia bele to'o Supremu, se karik Supremu hamriik uluk, loos lae? Pendente ne'e husi tribunál ne'ebé karik? Ohin ha'u temi husi Tribunál Rekursu iha 76, iha Tribunál Distritu haat ne'e 4300 e hira ka, mais ou menos ne'e. Pendente ne'e como? Pendente signifika katak prosesu la'o hela, seidauk to'o iha be desididu. Ne'e kazu sira-ne'ebé agora eziste to'o iha fulan Maiu ne'e. Husi tinan ne'ebé to'o? Husi tinan ne'ebé to'o? Lae, kazu ne'e ativu to'o ne'e, ita ko'alia tinan ne'e, orsida ha'u konta ne'e barak fali ona, bele tan, bele 5000, bele 20.000 ona, tanba Dili ne'e. Waru no 2009 ha'u muda mai Dili ne'e, Dili ne'e 14.000 tiha ona. Ita la ko'alia kona, ita ko'alia be, sira be agora be la'o hela presiza de rezolve. Husi númeru ne'e, karik husi 2000. Kazu ne'ebé barak? Ai, natureza, ohin ha'u ko'alia jerál de'it, ne'ebé sira juís sira sei fó-hatene mai natureza. Mais ou menos, ikus-ikus imi rona, violénsia doméstika maka aas liu. Kazu sira iha mós kazu korrupsaun ruma, kan? Ai, korrupsaun iha. Korrupsaun iha. Iha entre be 4000, ohin ha'u temi, korrupsaun iha. Fatór ba númeru kazu pendente sa'e, tanba menus rekursu umanu iha setór justisa, nune'e atu rezolve kestaun ne'e mak kria Supremu Tribunál Justisa, no kapasita majistradu no ofisiál foun sira hodi hala'o servisu lalais liután. Aleinde ne'e estabelese tribunál móvel, nune'e bele desentraliza servisu justisa, hodi aselera julgamentu sira. Agostinho da Costa, Jacinto Fuca, GMN.